Yuhui guys, jumpa lagi di Raft Toys Di channel mencari ikan Yo, ayo, kita cari ikan lagi guys Bersama Raft Toys Wah, lihat guys, di sini ada kolam-kolam guys Wah guys, kita langsung menemukan Kolam ikan yang kecil Wah, lihat guys, ikannya berwarna-warni guys Wah, itu sepertinya banyak jenis ikan di dalam kolam ini guys Coba kita tangkap-tangkap yang ini dulu guys Ya, lihat nih guys, ada yang cantik banget nih Motifnya cantik guys Wah, ikannya lompat tuh guys Itu tadi ikan apa guys ya Belum juga dilihat, sudah lompat-lompat nih Wah guys Rupanya ikan ada bergaris guys Ikan sumpit pantasan cantik guys Tapi masih kecil-kecilnya Kita masukin ke dalam wadah Wah ada nanti ada yang lompat Wah, tidak, guys. Lihat nih guys warnanya merah guys. Wah, kalau yang ini ikan glowfish guys. Glowfish Sumatera. Mantap men warnanya merah guys ya. Dan lihat nih guys sepertinya ada yang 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 kurus-kurus panjang-panjang nih ini kan apa guys? Wah, ini banget guys. Lihat nih guys kakak dapat ikannya nih. Wah, rupanya ikan platin guys. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan lihat nih guys masih banyak nih ikan apa lagi nih ya. Wah, yang ini cantik-cantik ya nih. Mungil-mungil guys. Wah, yang ini kan molly balon guys. Wah, ini petasan gembul gembul kita masukin ke dalam wadah guys ya masih ada yang hitam hitam nih wah ikan body balon juga nih kita masukin ke dalam wadah guys dan lihat nih guys masih ada yang kurus kurus panjang panjang nih wah guys guys perhatikan kakak dapat ikannya wah itu, ikan pelatih pedang guys dan lihat nih guys masih ada nih wah kita langsung panen ikan hias kecil yang berwarna warni guys dan lihat nih guys kalau yang ini kan glowy sumatera juga guys tapi warna yang ini hijau mantap men kita masukin ke dalam wadah guys ya mencoba kita periksa lagi guys ya siapa tahu di sekitaran sini ada kolam lagi. Wah, ini apa guys? Wah, didaw, guys. Lihat nih, guys ada yang berduaan nih. Wah, didaw, guys. Kok nggak gerak-gerak ya? Jangan-jangan meninggal guys. ya. Wah, guys, guys. Sepertinya masih hidup. Wah, lihat nih guys, ini adalah ikan. Wah, ikan sapu-sapuan bino guys. Wah, ini guys bentuknya kayak tokek guys. Makanya biasa juga disebut ikan tokek loh guys. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Nah, lihat nih guys, masih ada nih. Wah, yang ini nggak albino guys. Wah, ini badannya kasar-kasar banget nih guys. Wah, yuk kita masukin juga ke dalam wadah guys ya. Dan kita coba cari-cari lagi siapa tahu di sini ada ikan-ikan lagi Ada tuh guys ada yang gerak-gerak tuh guys apaan tuh guys wah wah guys guys perhatikan ya. guys apaan yang gerak-gerak guys coba kagak tangkapnya wah guys guys perhatikan guys ini sepertinya ada kelomang nih wah ini lihat nih guys kelomangnya wah dia langsung masuk ke dalam rumahnya guys wadidaw tapi capitnya masih kelihatan guys ini adalah kelomang loh guys wadidaw lihat tuh guys kelomangnya masuk ke dalam rumahnya dan sepertinya dia langsung tertidur ah, kita masukin aja ke dalam wadah guys ya mencoba kita periksa lagi guys ya wah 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 itu guys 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 perhatikan tuh eh. wah coba kita periksa guys ya wah sepertinya ada kepiting wah guys lihat tuh guys capitnya wah lihat tuh guys capitnya kelihatan tuh guys wadidaw kita nggak usah tangkap guys ya soalnya kepiting ganas-ganas bisa mending guys oh. kita lanjut cari-cari di tempat lain oh. aja wah oh, iya pan guys wah guys perhatikan guys ada telur besar banget nih wah dan berkumis guys perhatikan ini adalah ikan ikan lele jumbo guys wah guys badannya licin banget nih jangan-jangan lagi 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 mandi kali ya lagi pakai sabun kita tangkap kepalanya guys ya lalu kita masukin ke dalam wadah guys wah ikan lelenya besar banget guys ya dan wah guys ada lagi ada lagi nih wah yang ini sepertinya ikan lele juga guys ha? tapi yang ini ikan lele albino guys wah amazing guys kita dapat ikan lele nih guys wah idaw, ternyata ada ikan lele yang bersembunyi di dalam lubang-lubang ini wah coba nih, guys ada yang kelihatan nih guys ini apa ya coba kita tangkap guys ya wah dino guys guys perhatikan wah yang ini bukan ikan lele guys ha? tapi ikan wah ikan gurame guys sama izin kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan coba kita periksa lubangnya lagi nih coba guys Sepertinya masih ada ikan di dalamnya guys Waduh coba kakak periksa guys ya Waduh guys Waduh Waduh Lihat tuh guys ikannya ganas ganas guys Waduh itu ikan apa guys ya Waduh tuh guys Wah ikan apa ya guys Coba kita tangkap guys ya Ini lihat nih guys Lihat nih guys Kakak berhasil dapat ikannya guys Ikannya lumayan besar guys Wah ternyata ini ikan betok guys Wah guys ikan betek nih kita masukin juga ke dalam wadah guys ya mencoba kita periksa lagi guys ya wah sepertinya sudah nggak ada ikan yang gerak geraknya di dalam lubangnya mending kita lanjut cari-cari lagi guys siapa tahu di sekitaran sini ada kolam ikan hias lagi guys wah lihat guys apaan tuh guys wah. Ada yang, yang mau masuk ke dalam lubang-lubang ini guys Coba kita tarik pantatnya guys ya Lihat nih guys Bakal berhasil dapat Wah Ternyata kura-kura guys Kura-kura berhasil Waduh coba kita masukin ke dalam wadah guys ya Lihat tuh guys Dia berenang-renang tuh Tidak guys Kura-kuranya kecil banget ya Kayak kura-kura mainan Coba kita periksa lagi guys ya Wah tidur, guys Lihat ada yang jungkir balik nih aduh, sepertinya kura-kura berhasil juga guys wah kura-kuranya malah jungkir balik nih mending kita masukin bareng temannya guys ya wah lihat tuh guys kura-kuranya ngambang-ngambang wadidaw dan coba kita cari-carikan lagi guys ya siapa tahu di sekitaran sini ada kolam ikan hias lagi wah lihat tuh guys apaan nih guys wah oh, guys perhatikan guys ada ikan wah ada induk ikan dan anak-anaknya tiga guys wadidaw lucu banget ya ikannya wah lihat tuh guys ikan-ikannya pada gemoy-gemoy guys ikan apa guys ya coba kita serok-serok guys ya anak-anaknya dulu guys pasti ibunya mau ikut kalau anak-anaknya sudah kita dapatkan wah guys rupanya ikan mas guys ikan mas koki mantap nih kita masukin ke dalam wadah guys ya dan lihat nih guys ada yang berwarna wah warnanya cantik nih putih campur oranye guys game mau game juga ya kita masukin ke dalam wadah dan lihat nih guys masih ada nih kita tangkap anaknya semua dulu anaknya guys ya lihat nih guys lihat nih guys wah perutnya buncit buncit nih wah meski lapar ikan ini tetap buncit-buncit lo perutnya kita masukin ke dalam wadah guys ya dan lihat nih guys saatnya kita tangkap ibunya wadidaw guys jadi ibunya cuman ibunya yang bapaknya mana ya wadidaw guys jangan-jangan ibunya masih hamil nih malah hamilin anak-anaknya guys Wadidoh. kita masukin ke dalam wadah guys ya hmm. itu ada ikan mas koki guys wah dan coba kita cari-cari lagi guys ya siapa tahu di sekitaran sini ada kolam-kolam lagi wah apaan guys wah guys guys perhatikan guys sepertinya di sini ada seikan-ikan yang bersarang guys wadidaw ikan apa guys ya lihat nih guys warnanya cantik-cantik wah lihat tuh guys warnanya wah guys guys coba kita tangkap guys ya ikannya kok, kok waduh guys malah lompat lompat ke darat nih wah itu coba kita masukin juga ke dalam wadah wah ternyata ikan cupang wah itu warnanya cantik banget guys ya lihat tuh guys kepalanya warna hijau botol dan yeah. lihat tuh guys badannya biru biru campur merah merah guys kita masukin ke dalam wadah dan coba kita periksa lagi guys ya siapa tahu masih ada kolam kolam ikan cupang di sekitar sini wah itu apa guys wah guys guys ada botol botol guys wah ini botol botol apa anak guys Ya, wah, wah, lihat juga sepertinya di dalam ada sesuatu guys. Wah, guys, apa tuh, guys Ada yang keluar dari dalam botol nih Waduh, badannya panjang-panjang, guys Wah, dan lihat nih, guys, motifnya cantik banget nih Wah, guys, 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 lihat nih, guys Eh, waduh kok licin banget ya Wah, rupanya ikan channel Waduh, malah lompat lagi nih Waduh, ikannya yang cantik banget ya, guys, motifnya Kita masukin ke dalam wadah, guys Waduh, udah keluar dari dalam botol ini, guys Dan lihat nih, guys, botolnya sudah kosong nih Coba, wah, ini apaan, guys Wah, guys, oh my god, guys Rupanya di sini ada ikan ikan guys ikan-ikan yang lumayan besar-besar bersarang di sini coba kita tangkap yang ini dulu guys ya wah guys perhatikan guys ada ikan kerong-kerong nih wah motifnya cantik juga guys ya lihat tuh guys waduh waduh lihat nih guys ya langsung berubah jadi monster nih kita masukin ke dalam wadah guys ya dan sepertinya masih ada nih kalau yang kuning-kuning ini kenapa guys ya wah guys rupanya ikan mas guys yang ini adalah ikan mas koi selayar guys so amazing full kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita tangkap lagi ini guys Wah guys guys perhatikan ada yang berwarna orangnya cantik banget nih Wah rupanya yang ini kan mas komet guys Mantap men kita masukin ke dalam wadah juga guys Dan coba kita periksa lagi guys ya kawan-kawan Wah ini Sepertinya ada yang bersembunyi nih Wah guys guys Sepertinya ini kan kerong-kerong lagi guys Wadaw Dia tuh guys garis-garis Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan coba kita periksa lagi guys ya Sepertinya sudah nggak ada nih Mending kita cari-cari lagi Di sekitaran sini guys ya siapa ada kolam lagi wah guys guys sepertinya di sini ada sarang ikan guys wah lihat tuh guys bentuk kolamnya bundar bundar dan lihat tuh guys wah rupanya ada ikan yang cantik di dalamnya nih wah di lihat tuh guys warnanya tulis beautiful banget guys lihat nih guys wah hijau hijau ada merah merahnya juga guys dan sepertinya ini ikan cupang wah di guys kita masukin ke dalam wah ada guys ya, ikan cupangnya dan sepertinya dia sendirian guys coba kita cari cari lagi siapa tahu masih ada kolam ikan cupang oh ini apa guys wah guys oh my god guys di ya ada, wah ada balon yang berwarna merah guys, lihat nih guys balonnya, wah balonnya berlumpur guys Jangan-jangan ini balon berhadiah guys ya Dan biasanya kalau balon berhadiah Ada hadiahnya loh ya Iya lah lihat guys Sepertinya berisi sesuatu guys Mending kita pecahin aja guys ya Daripada kita penasaran Hitung bareng-bareng guys Satu Dua Tiga Wah guys balonnya pecah guys Wah dan di dalam rupanya ada ikannya guys Wah ikannya cantik banget nih guys Wah warna kepalanya hijau stabilo Dan lihat tuh guys Wah ekornya merah-merah guys Cantik banget guys Coba kita tangkap guys ya Ini ikannya ikan apa ya Wah lihat nih this this, this. Guys, ternyata ikan cupang, guys Waduh, beneran ikan cupang, nih, guys Kita dapat ikan cupang yang keluar dari dalam balon, guys Cuma mesin banget, guys, ya Ngelihat, nih, guys Sepertinya di sini sudah nggak ada kolam-kolam, guys Dan sudah nggak ada balon-balon Waduh, mending kita pulang aja, guys, ya Soalnya kita sudah dapat banyak ikan hias kecil yang berwarna-warni Banyak juga ikan cupang, loh, guys Yang kita temukan tadi Dan ada juga kura-kura, guys Kura-kura berhasil Ada juga ikan yang besar, loh, guys Ikan lele jumbo Dan ada juga ikan dan kepiting udah seru banget kan kali ini jadi kalian ikutin Raftois terus ya guys biar kalian gak ketinggalan keseruannya dan jangan lupa dukung terus Raftois dengan cara like share dan subscribe guys bye bye